Ma kannan praegu Ansaküla rahvariideid, mis ma olen mulle ise valmistanud. Praeguse riietuse juurde kuulub mantel ja rätik, müts. Ja seda kantsid tavaliselt naised talvisel ajal. Rätik oli seotud tuttmütsi peale, et oleks soojem ja see nurk pidi olema terav siit pealt. Ja mantel oli ka eriline teistest rahvariietest. Mantel oli tavaliselt valmistatud tüssist, mis oli käsitsi kangast elgede peal kootud ja uhutud vildiks. Selja taga oli plisseeritud volt. See oli ka nagu iluehe ja samas ka mugavuse mõttes. Seelik oli punane, vanasti värviti seda madara värvidega, mida pidi väga palju korjama, et neid värvi toonid kätte saada. Aga nüüd sel ajal värvitakse poes saada olevate värvidega. Seeliku allär on kootud aibael, et oleks tugev, kahe nööri peale käsitsi punutud. Sukad olid punased, villased, tikkonts, kingad, konts oli keset kinga tallal. Ja need olid ka omapärased just Ansaküla kihelkonna rahvariette juurde kuuluvad kingad. Kindad võisid olla sõrmkindad, kas punased või valged. Kooti pitskindaid. Tavaliselt ka kantsid abilunaised tuttmütsi tutti parem õla taga ja vallalised naised kantsid vasaku õla taga. Ja rätiku all ei tohtinud olla ka ühtegi juukse tutti ega otsa väljas. Kõik pidi olema mütsi all peidus. Isegi vanad naised punusid omale tugeva patsi selja taha. Alati üks pats ja ühe punase paelaga seotised kinni. Ja tavaliselt kantsid siis pidupäevadel selliseid rahvariideid. Nii vanemad kui ka nooremad naised. Siin all on linasest valgest riidest pluus. Natuke jahedam, siis nad panid kantsid ka selliseid lühikseid kampsuneid, millel oli taga selline lehvik kootud. Aga kui oli soojem, siis olid paljad linused pluusid ja pluusikrae üleval oli 2-4 väikest nööpauku, millest alumised suleti omavahel vaskitikesega ühendatud kaksik nööbiga. Nad kantsid järjest nii palju sõlgi, kui neil oli, järjest ülevalt alla läksid suuremaks. Ja siis kanti nende peal klaaselmeid. Need olid ka väga pikad keed, mis pandi mitu korda ümber kaela ja tihti peale olid nii pikad, et pandi otsid sisse. Vöö seoti väga tugevasti ümber piha järjest üles poole, et alumised mustri rida ei näha järjest üles poole. Ja tasku siis, nagu ma ütlesin, asetseb paremal pool ja iga naine õmbles omale ise hästi ilusatest riidetükkidest ja ilusatest värvilistest paeltest uhke tasku. Ta oli nii praktiline kui ka iluasi ja siia sai panna tarbesemeid ja raha või siis taskurätti. Selliseid rahvariideid on kantud alates 19. sajandist kuni tänapäevani laulupidudel, tantsupidudel ja ka muudel üritustel.